batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 21 tarík Disembor 2024. Tóile aijja ziyán niki news hísabe de asé hoiyúm, ar de asé kissú analysis gorí ba de asé koumor uore ódde ar muúmikka mustakbal Rohingya koumor hondilla óibo de, ar Arkan state or halot hondilla óibo de, inor uore kissú discussion goijjum. Tóile first of all, foila cúrur mazé añí de asé Arkanor bútore zaiyum, ere bútore ódde halot ókkol inore de asé hoi deháiyum. Ere bútore Arkanor mazé asé de sairgúa themma. Uggúa themma ye de asé 12wá theyongore de asé lead gore. Tóile Busidongor thenga ziba niki themma senga accíl, 15 lombor. Tóile endilla íba ye 12wá theyongore lead goittó. Endilla fura de asé sairgúa themma loiyóre, uggúa de asé thaimu ziba themmamu, sairgúa themmamu loiyóre uggúa thaimu bone de eriya. Tóile Arkan state or mazé ye campaign e hoódde ya no, ye campaign e thaimu ziba asé íba sairgúa themmamu dhoóñr. Tóile endilla Arkanor mazé asé de sairgúa themmare bútore tinnúa themma de asé ehón Mog bagir control ot giyé goi. Tóile goto hailla Engor guaiyó loi félaiye ítara. Tóile ehón ítara Arkanor de asé Western Bormar de asé majority of zaga Mog bagir átor mazé giyé goi en hoór. Tóile Mog bagir spokesperson ziba Kaintuka asé, region, de asé spokesperson for the Arakan Army, íte de asé hoódde ki Thailand or de asé media re de asé hoódde ki buli hoilé, hoódde añára under close location that his group led completely captures and the control the entire Western Regional Military Headquarters. Tóile base in Eng Township ot goto hailla cúkkurbare fúrai félaiye en hoó. Tóile Bangladecor 200 mail foijjonto bordari elaka tarár átot en hoór. Tóile endilla zaga ókkol ítara de asé kobza gorí félaiye buli hoór. Tóile ehón taráttu bec óilde ei de asé uggúa themma asé, tóile baki seitu eriya ekka. Tóile tará kucíc gorér, zeéne fare éne tará de asé Arkanore, tará de asé nizor de asé separate nangeng goríbolla, tará de asé ful ehón. Kiyólla ítara NUG loiyóre tará alliance asé. Añí clear de asé report ore onorar muúntu tuli dóijjum. NUG loiyóre ítara alliance asé, AA. AA hoódde íba ziba niki 18wá alliance NUG loi óiye de habos fonna loi ére AA yó. Er fúañti tinnúa tarár brotherhood zin niki accíl aró duwá fúañti, tóile duwá ehón tará separate ói giyé goi, Cinar loiyóre bála ói giyé goi. Tóile iín ódde 18wá zin niki NUG loiyóre, link óiyore, NUG loi alliance óiyore, Bormar de asé federal democracy lla fight gorédde ére bútore, AA yó tarár loiyóre alliance asé de uggúa group. Tóile añí aró clear goríyum, ehón PDF ódde ítarattu, Bormar mazé National Unity Government ottu, ítarattu, ítara 2021 or 5 Me óite cúru goillé yó, 2021or 5 Me óite PDF hoó de íba ítara start goijjé dé, lorai cúru goijjé dé. Hítarattú 2022or November foijjonto 50-60 házar, tarattú 65 házar foijjonto military accíl, PDF. Tóile ítarattú ehón 1 lakor over military PDF ottú. Tóile PDF ottú 30 regional tarattú command asé ehón. 30 foijjonto dhoóñr dhoóñr group, dhoóñr dhoóñr team. Ér bútore 30 team asé dé, 30 team inottú tara lakor over military ehón, PDF. Tóile ér bútore tarar fúañti, ítarar NUG r de asé, tarar nizor banaiya ziín niki PDF asé, ér bútore 30 tarattú dhoóñr dhoóñr de asé command asé dé. Tóile yar baade tarar fúañti alliance óiyore, tarar loi miliyore ham gorédde Bormar agor furan Lanaka Apuir bútore 18 wa dhoóñr dhoóñr tonzim asé, 18 wa dhoóñr dhoóñr. Keceng óite, Kereng óite, endilla dhoóñr dhoóñr de asé 18 wa tarar loiyore alliance óiyore Bormar against ot fight gorédde. Tóile ér bútore AA hoó de íba yó de asé 18 wa dhoóñr dhoóñr de asé ziín niki NUG loi link asé ér bútore, Arkan Army hoó de ítara yó de asé ítarar loiyore. Tóile Arkan Armyr mazé tarattú Arkan Army, duwá Arkan Army asé, uggúa de asé Thailandor borderor mazé de asé Arkan Army asé. Tóile Arkan Army hoó de ítara ehón tarattú zettór mazé Cíngor de asé Palawa, ziyán Cinar bordari elaka. Zaga yíanor mazé hámela gorónor zoriya, zaga yíanor mazé Arkan State ottú zaiyóre Cíngor mazé tara hámela gorónor zoriya Cinattú de asé nafosón ói giyói. Tóile Arkan Army hoó de íba Cinar de asé fevaror óile yó agor. Kintu ehónor thaimot tóile Arkan Army hoó de ítara Cinar hotáre no maner. Tóile Cinar hotáre no maner de kiyólla, Arkan Armyr loiyore ze duwá tarar fúañti alliance accíl, duwá group aró join accíl, tóile dinúwa Cinaye de asé tarare pressure diyore, tarare de asé surrender goráiye. Kintu AA hoó de Arkan Army hoó de ítara surrender no ó, Cinar hotáre omainno gorí, tara de asé loraire continue gorí zar. Tóile eçé main tarar de asé target óiye de ki? Tóile Kyaukphyu project ziba asé. Kyaukphyu project hoilé Kyaukphyu mazé de asé tel gas, baade de asé harbour, tarattú de asé ekkán bondor, ar ekkán de asé rail station, China, ebong tara de asé project, iba dhoóñr project. Tóile ér bútore India hoó de ki ziba Sittwe port asé, tóile Aikkafor ziba port asé, port ibare de asé India use goríba ijara loibo. Tóile ehón masala de asé hondilla óran hoilé, tóile AA ehón Cinar hotáre omainno gorí tara loraire continue gorí zar, tara de asé ikkáne titwing goríbolla, tara iye dikar lenzen loiyore tara ham gorí zargói. Tóile ér bútore ehón India hoó de ki, añára ziyán Arkan State asé, Rakhine State, yíanor ziyán Sittwe port asé, port ibare de asé añára ijara hísabe añára use goríyum. Tóile Arkan Armyre tara de asé foicá ókkol diye. Ebong yar bútore tarare de asé tokriban beci dollar ókkol de asé AA re modot goijjé, sar saman ókkol modot goijjé hone India. Tóile Mog hoó de ítarare zodi India ye tara de asé full support gorí zar hoilé, India hoó de yían ekkán powerful Asiar bútore dec, ziyánor mazé manúic beci, ítarattú sar saman asé, ar de asé atomic tagot ola. Tóile tara, tóile India ye, India zettór mazé India re de asé full support faiye, China re de asé tara, ye de asé iya gorí félaiye. Tóile ehón thaim ibát Bormar government loiyore, Bormar ehón zibá junta government asé, ítarar loi all Bormar mazé soledde liberation, liberation ókkol zin larái ókkol soler, zibáre Paiduan Saik buli hoó, tóile ibár mazé foittó state ókkolor mazé larái hondilla zuru zuru soler. Beci beci zaga ókkol, tóile ér bútore, tóile Bormar ehón de asé analysis goré ókkol, endilla liberation or uore de asé kéyal raké ókkol, tará hoódde ki e de asé fast growing de asé uggwá endilla tonzim zibáye beci speedily tará de asé ham gorí zar. Tóile ehón Bormar government e de asé tará military junta ókkole tará de asé boddilla kucíc gorí sar, tará de asé uoror command ókkolore change gorer, bodoler, boddilla gorer, kintu ítara hoçer. Tóile Bormar bútore ehón de asé, Bormar decór bútore taráttu 1 lak military foijjonto asé né, iya asé, 1 lak anik noile táibo de. Tóile baki fulic tulic loiyóre dóro 1.5 lak anik, 2 lak anik tákibo, beggún miliyóre. Tóile ehón taráttu hálot tarár endilla noromor hálotot. Tóile ehón tará Mog bagi hoódde ítara e zettór mazé National Unity Government loi alliance óiye, tóile time ibár mazé tará de asé sign gorá buijjé de héçe, tará de asé Federal Union Democracy lla autonomy lla buli tará de asé atomic power olla tará de asé larái gorédde, tará sóiyi democracy re firai aníbolla. Tóile separate dec banaibólla hoiyóre no, lekin tarár ehón iye dika lens zibá asé, ibár mazé Mogor de asé tará separate dec banaibólla tarár de asé endilla rasta loiyóre zar. Tóile ehón e time or mazé zodi Moge de asé zodi fura Arkanore control ot loiye hoile, tóile inícen nainga ókkol zin atefacor dec ókkol asé, tarár de asé support or zorurot. Tóile tarár beci support or zorurot de ér bútore zodi India dóil dece taráre full zodi recognize gorí felaiye hoile, tóile Indiar sáti ókkol de asé, kessú dece de asé recognize gorí felaibo. Dóro Indiar fúañti Nepal asé, tóile Indiar fúañti Mauritius, endilla endilla zin dec ókkol asé, ítara recognize gorí felaibo. Tóile tará recognize goille mottor de asé, tará de asé UN or de asé seat olla, UN or de asé state party óibolla buli tará de asé apil goribo. Separate nainga hísabe, alok dec hísabe, UN or de asé member bonibolla tará kucíc goribo. Member bonok edde no bonok, kintu tará separate dec banai felaile tarár de asé Bangladec, Bangladecor zodi yar agor government tákito Hasina, tóile Mogore tará recognize gorí felaito Indiar hotár uore. Tóile ehón Yunus government zibá asé, ítara honó recognize no goribo. Tó kiyólla tarár policy, tarár ideology loiyóre de asé, tarár thinking edde tarár báfana difference. Tóile ehón ei hísabe ehón aiyédde Arkanor mosala. Tóile Arkanor de asé Rohingya ókkolor de asé wapesi keéngorí ói faribo? Ó Rohingya ókkolor wapesi Arkanot Mog bagi aileyó de asé wapesi on muckil, Borma de asé military táileyó muckil. Tóile ehón Arkan hoódde yíanore ek nombor or mazé military át sára goittó no dibo, tará zure sure larái goribo. Tóile ar zibá PDF asé, NUG asé, Borma koum, ítara yó de asé Mogor átor mazé endilla separate zaito no dibo. Toi yá eggúa hotá, tará zodi ore Bormare loi félai faijje de óile Arkanor mazé tará lorai solaibo. Yá eggúa hotá. Tóile ehón Arkanor mazé zettór mazé mosala dhoóñr, Arkanor mazé zettór mazé Rohingyar crisis yián ekkán dhoóñr, yián fact ói roiyé sári bikkattú. Tóile ehón UN state member ókkole zodi Rohingyare tuáñra recognize goró hoilé, tuáñra Rohingyare de asé, Rohingya hísabe mani loó hoiyóre, tarare yá eggúa pressure loiyóre óito fare, Arkanor mazé Rohingyar de asé wapesi óibar rasta asé Mogor átot. Ar noóile Tóile Borma koum zetará asé, tarár loiyóre, Rohingya loiyóre, de asé majority de asé miliyóre endilla eggúa Mogor loiyóre loribó, eggúa hotá. Tóile ehónor thaimot Rohingyar mosola dhoóñr mosola. Tóile e thaimot Rohingya ókkolottu ki gorá foribó ar Mokkót de ítara ki gorí zai faribó? Mokkót de ítara zodi ate facór decór zodi support fadde óile UN or de asé member boni farok edde no farok, tara declaration gorí feladde óile, tóile Arkan tara government bani felai de óile, tara UN e beci speed e ham gorí za, tara to even police banaiyó giyé goi, tara to tara yung banaiyó giyé goi, tara to endilla fura processing tara de asé Sherwa like, tara de asé Ozo like, tara de asé Muna like, tara beggúnore de asé ham solai zar. Tóile endilla halotor mazé ehón, tóile Rohingyar mosola ki óibo? Tóile Rohingya ki Arkanor mazé tara abbar restoration ói faribó naki no faribó? Tóile iín depend gore Rohingyar uore. Tóile ehón aiyó Bangladecót. Tóile ehón Mogor tarár de asé zibá niki policy, ibá de asé tara zendilla Rohingya ókkolor policy, Mogoró ek dhoilla policy. Tóile zetará liberation gore, zetará liberate óibolla, tara de asé separate nenge treatment goríbolla sai, tarattú bóut dhoilla de asé policy ókkol táke. Tóile initial regional policy r uore ham gore, ze ate facór dec ókkol, neighboring country ókkol, ze tarar policy loiyóre de asé tara ham gore, tarar favor rakíbolla sa, kiyólla recognize faibolla, ta recognition zodi tara no gore de óile, tara zodi dec hísabe no mane de óile, UN or member state no fa. Tóile Bangladece ehón zodi Mogor loiyóre tara dialogue goríyore zodi hono ekkán de asé mosola hal gorí no farer hoile, ar zodi ASEAN ó zodi hal gorí no der hoile, ar zodi Bormaiyó zodi Rohingyare loiya no hoile, tóile edún Rohingya iín itarar ki óibo de? Toi yiánor mazé Bangladecóttu báfiyóre, Bangladecóttu fully de asé Rohingyar fuaindóre training goráiyore, tóile Rohingyar fuaindóttu nizottú training gorí, taráttu átiyar dóriyore Mogoré de asé loron, yián asé de. Tóile yiánor zoriya Moge de asé dialogue goríbo, Moge tuáñrar loi table talk goríbo, Moge tuáñrar loi hotá hoibo, Moge tuáñrare de asé borabor za hukuk, right ókkol dibo. Tóile ehón iín beggún loiyóre báfiyóre zodi sódde óile, Mogottu zendilla revolutionor tarar de asé group, strong group, tarattú zendilla political wing ókkol asé, tarattú ziín niki tara ULA buli hoó, United League of Arakan, tóile itarar zebábe beci de asé mozbuti lobby team, tóile itara hár mikká loiyóre tara dialogue gorér, eben foittó dec ókkolor tara de asé zaga zaga foóñser, kintu itarar honno honno member, honno honno manúic e foijjonto iín ULA r mazé asé, e foijjonto tara hono ekkán declare no gore, kintu itara United League of Arakan, ULA r manúic Bangladecor governmentor hañsé foóñser, Indiar hañsé foóñser, fura duniyait foóñser, tara Japanot foóñser, Thailand foóñser, USA foóñser, beggúla foóñser. Kintu itarar manúic tuáñra aijjó foijjonto hoi faijjó né ULA r mazé honno honno manúic asé de? Hoi no faro. Tóile endilla Rohingyattu, zendilla Rohingyattu self defense goróiya, Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkolottu liberation goríbolla buli, átiyar tulibolla mozbutir sáte zendilla tiya foribó, endilla añárar political wing ziba baáre, añárar lobby táka foribó, iba beci mozbuti, ibar mazé bála active point ókkol muúntu aiyóre duniyaire de asé nok goríyore de asé Rohingyar favour-ot aní laçi, cuça, hátiyar, bade thiañ foicá beggún aní fara foribó. Even Pakistan buli hoó, Bangladesh buli hoó, Malaysia buli hoó, dec ókkol, USA buli hoó, beggúnottu modot ókkol aní Rohingyar fuaindóre aní di fara foribó. Endilla political wing zodi tuáñra banai no faror hoilé, endilla zodi political strategy loiyóre zodi ham gorí no faror hoilé, Arkan hoódde Rohingyar átottú zaibói goi. Hétolla gulami zindigittún aró nize tíyaiyóre, loriyóre, moriyóre de asé, azadi lo, yián óilde beci important. Tóile yián hoitó mone hoór bái, en ókkol murubbi ókkol.